Mais d'où? Je dois faire même quoi ici? Pourquoi s'embrasser comme ça? Il appelle le boss là, il dit que... Oui, patron. Je suis là comme ça. J'ai déjà fait tout, ça ne commence même pas. Il est mis. Lui que tu as dit qu'il prend derrière le voiture comme ça, il est déjà mis ça dedans, mais ça ne commence même pas. Et c'est ça, non? The engine oil, non? Oui, c'est ça. Qu'on a écrit quoi sur la bouteille? Attends, lis un peu. Oui, on a écrit Vital Sunflower Oil. C'est le engine oil, non? Que tu as dit qu'il est mis dedans. Ce n'est pas ça, comment? Quoi, toi? My God, c'est ça qu'il est mis, c'est ça. Non, tu n'as pas dit qu'il y a qui de qualité comment? Tu es voir. My God.